hérna forritun. Það er reyndar að Astra hérna býður upp á kennslu fyrir ráðgjafa í forritun og það, já, það er frá 11 ára aldri minni mig. En það virðist vera eina sem að er í boði í dag. En hún hérna, Rakel, alltaf að taka við núna og ræða aðeins við ykkur um aðferðin okkar og niðurstöður og framtíða sín. Þetta einn. Við vorum með rannsók og það eru fjögur börn sem voru fyrir valinu, mjög heppileg, vegna okkar. Þau eru 6 ára og 2 nýjara og þau voru fengið inn til þess að prófa Alice forritunarumhverfið. Alice var fyrir valinu út af því að þetta er þrívitaform, þau eru nota, það eru tilbúnir objektar í þessu. Þau eru með kalla og kellingar og alls konar prinsessur og dóttir í til þess að nota og alls konar umhverfið. Þannig þetta er allt svona drag and drop. Þau sleppa við syntaxvillur, debug, þannig að þetta er bara svona basic þekking. Þetta er grunnhugtök í forritun. Þannig að þau eru að vinna með íventa, föll, lykkjur og þú veist, fá svona tilfinninguna fyrir þessu og svona ómeðvitað læra hlutbundna forritun. Eins og sjáum, þá fannst þeim þetta mjög skemmtilegt og ég raun að vera þurfti svona hafa heimil á þeim, þau hefðu ákveðin tímarama og þau vildu alltaf fara umfram þann tíma. Þau gátu verið lengur og þau völdu það alltaf. Og það reyndar mjög hérna, gaman að fylgjast með munum á stelpunum og strákunum, eða strákunum. Stelpunum voru með svona fancy, eitthvað eins og svo lappum og rítara og segja I love you og eitthvað svona. Nema dúttir var með það að sparka fótbolti í mark og þegar maður búin að skora. Þá kom svona brjálega tröllkall og landið að hljósa. Þeim fannst þetta öllum svona auðvelt, sérstaklega þeim nýjara. Það var, 6 ára fannst þetta aðeins minna auðvelt, en fannst þetta ekki erfið. En það spilar inn í náttúrulega tungumálakunnanda. Þau, þessi 6 ára er ekki með ensku þekkinguna sem þessi nýjara hafa og síðan líka bara lestrar kunnanda. Þannig að það er að hafa það aðeins í höga. Eins og við sáum, þá sýttu rannsóknir fram á það að þau eru orðið mótækileg fyrir kennslu í forritun á þessum aldri. Allavega í klippi umhverfið þar sem þau eru að blanda saman leik og lærdóm. Okkar mat var þannig að það er hægt að byrja að kynna þeim fyrir þessu, sagsam. En hef ég formlega kennslu nýjar aldur. Þá eru þau komið með tungumálaþekkinguna og einnig það að á þessum aldri er börn móttækileg fyrir því að læra ný tungumál. Og það að gera nýta þann bakgrunn. Nýta þetta aldurskeið til þess að læra ný tungumál. Þegar forritun er náttúrulega bara tungumál. Og þannig að nýta þennan meðtækileika hefðan. Vel gert. Á ekki alltaf að vera smá flopp, sko. Já, þetta. Það sem okkur langar að gera næst er að finna vel útvalda grunnskóla landsins til dæmis Garðabæ og Kókó og það sem við komum frá og fara í samstarf tilraunakennslu. Í dag eru svona smiðjur í gangi þar sem eru svona lotubundin kennsla og þú veist í dag er verið að kenna mósæk og það er verið að kenna matreistu myndmennt, handmennt, tónmennt og þetta eru tilvalið til að grunnur til þess að koma með forritin inn í það. Það verði í litlum hópum og í svona lútu. Það var tekið svona kannski 4-6 tímabil þar sem læra þá forritin. Með því myndum við vilja skoða áhrif forritinarkennslunar. Skoða hvaða áhrif hefur þetta á aðra námskunnar og getur í þeim. Og þá sérstaklega eins og í stærðfræði og hjá stelpum. Skoða, það loðir eitthvað við með stelpur og stráka í starffræði að stelpur standa sig vel í starffræði án grís en út af því að það er svo mikið að rannsóknum að segja að strákar sé þeir séu betri í starffræði þá er það svona innstimplað og það er
trúa þessu. Þannig að við erum svona að sjá þetta, losna um þetta hvar. Bæjarfélagið gætu einna helst komið með mótsögn við þessu sagt. Þetta verður kostnaðarsamt, erfitt, þeir hefði ekki þekkingu og jari-jari. En í raun og veru er þetta fyrirstaðar. Það sem það þyrfti að gera er að halda námskeið fyrir kennarana og jafnvel að virkja menntamálráðuneytið í að setja upp svona menntamiðju. Það sem að menntamiðja væri aðgengilegu öllum sveitarfélögum. Þau myndu bara fá þjónustu, kennslu, þess að þeir ekki svo flókið mál. Og jafnvel að færa fínu forréttindakennslu inn í kennaraháskóla. Þetta er náttúrulega eins og lögur meina á það, aftur að kenna að lesa og ekki skrifa. En svona í grunninn þá líka viljum við losna við að nörda og nördlu stimpil kvenkynsheitið yfir nörd. En svona þegar maður lítur yfir hópinn þá er spurning hvernig að byrja eftir að ganga með það. En við þökkum okkur fyrir okkur. Og vonandi var þetta gagnlegt fyrir okkur. Og ég held að það væri mjög gott að koma sig í grunnskóla. Og það get Hafnarfjörð með. Heru, og næst er hérna, hvað er með þennan tölvuleikjum? Og Örn Haraldsson að fara frá Mindgames að fara að hafa kynningu. Gjörs vel. Góðan og blessaðan daginn að tömur. Heil og sæl. Ég vona að spója aðeins öðruvísi og hérna að sjá hann tala að hafa skemmtisögur bara að vera með smá skemmti atrið þess að en að því vera nýkomur hlé og þar leitt er fólk nýbúið að standa upp og það mátti ekki að fara að byggja ykkur að standa upp en mér langar til að byggja ykkur að gera örlítið sem að ég held að þið hefði ekki gert í hlé það að teygja úr höndanum fyrir ofan höfuð eins handverk getið og aftur sem því í stólinn þannig aðeins að þetta baki sko að hallið ykkur vel aftur og svo frávandi hérna niður ok, þetta er bara við höfum meittir til ég bóð öndu núna djúpt að lyfta með öxlunum upp og anda frá axli niður og aftur anda og niður frá og einu sinni enn anda og frá þetta ekki alveg búið aðeins ekki bóð en að nú ætlum við að loka við honum Slaka á öxlunum og rétta þessu bakinu. Anda djúft að. Halda andan í minni. Anda upp á slaka. Halda augunum áfram lokuðum og við andum aftur að. Halda. Og slaka. Einu sinni enn anda. Halda og slaka. Nú með í opnu. Takk fyrir að vera þið. Nei, hérna, og hvað með þetta tölvuleikir? Já, sem sagt, Örn Haraldsson heiti ég og einn af stofnendum fyrirtækisins Mindgames, tölvuleikir fyrirtækisins. Nú, mér leiðist að reynda að tala upp á blöðum, en skrifa svo góðan text að ég týndi ekki að sleppa hann alveg frá en allavega það núna ári síðan nánast upp á dag síðan ég kom að Mindgames og að því tilhendur finnst mér gaman bara að líta þessi við farin veg hvað hefur svona drifið á mína daga og hvað er við búin að ganga gegnum og svo framveg og aðeins fyrst kannski hvaðan ég kem hver mín síðan forsaga hérna ég þekkti tölvuleik heiminn nánast ekki neitt